Dama y caballeronan, invitadonan special, miembronan di prensa, na prome lugar un bon siman, un siman di carnaval, dus di mi parti tambe un feliz carnaval. Danki pa bini riba un un djaluna meinta pa tog nos por duna informacion riba un topico cu ta domina tog prensanan local y internacional cu ta e malesa cu ta causa pa e muskita, su nomber mi tin menciona awor aki, pero e malesa di Zika. E motibu pakico nos a invita boso pa duna informacion ta como cu e malesa aki no solamente ta forma un menasa pa nos hendenan, nos comunidad, nos barionan, nos famianan, pero tambe pa nos industria turístiko lokal di Kòrsou. Manera ta konosí, for di 27 di yanüari nos a registrá e promé kaso ku bo bisa di kontaminashon, traspaso di e vírùs di Zika lokal, ku ta pone ku for di e dia ei Kòrsou tambe ta modi papia. Ta fiha komo un di e paisnan marká kòrá riba e mapanan ku nos por mira den prensa internashonal. Sinembargo, mi tin ku bisa, i awor aki nos koleganan huntu di CTB i tambe Chata lo splika preparashonnan ku nan a bin pa hasi antisipando e desaroyo aki. I tambe mi por bisa ku gobièrnu naturalmente tambe a tuma su pasonan pa Prepará for di tempu ku e menasa aki a bin ta aserká den nos region. Pero pa klarifiká, awe nos kier a presentá eindelijk lokual e partnernan di nos sektor turístiko ta bin ta hasi pa prepará i duna guia na nos bishitantenan ku ta bin nos dushi isla di Kòrsou. Mi por añadí ku den e reunion di Caribbean Tourism Organization, 21 di yanüari último ei na Bahamas ta tin un reunion di Konseho di Minister kaminda naturalmente Kòrsou tabata presente, ami ku nos konseheronan, i esaki a fiha komo un di e tópikonan mas importante di diskushon pasobra e ta algu ku naturalmente ta afektá henter Karibe, tur e destinashonnan. For di e tempu ei ya kaba ta tin diferente relato riba CNN. Riba BBC, pero tambe mi ta kere nos por a tuma nota di diferente relato tambe den prensa di un merkado sumamente importante pa nos ku ta esun hulandes i tambe ya kaba ta tin konsehonan negativo pa biaha pa diferente destinashon den Karibe. Pues mi por konfirmá ku promé ke esei asta i sigur den e reunion ei Nos a tuma nota di e preokupashon i sigur sigur a tuma pasonan pa prepará. Na nivel di Karibe, Caribbean Tourism Organization, CTO, i tambe CHTA, ku ta Caribbean Hotel and Tourism Association, di kua CTO Kòrsou ta miembro di dje i tambe Chata ku ta presente ta miembro di CHTA, a bini ta haña informashon pasobra e dos organisashonnan huntu a traha entre otro huntu ku CARFA ku ta Caribbean Public Health Association ku tambe ta miembro di PAHO ku gobièrnu ta traha huntu kuné pues a tuma pasonan proaktivo pa asina emití rekomendashonnan, guidelines manera nan ta bisa. Pa propietarionan di hotel etc. Restaurantnan y tambe pa turistanan. Y un bes aki lo splica kico na Corsou tambe nos ta haciendo. Pues e ta sigur algo nos por discuti kico cu ta wordo emiti den medionan di comunicacion, riba social media etc. Ta berdad si of no. Pero laga nos si rekonosé ku esaki ta algu ku na promé lugá ta konserní bienestar i salú di nos hendenan, pero tambe ta un preokupashon mundial. Awe por sierto tin reunion di World Health Organization riba e tema aki, kaminda ta bai tuma desishon si esaki ta algu ku ta un menasa òf un preokupashon mundial si òf nò. Pa region Karibe, pa Kòrsou esaki sigur sigur ta e kaso. Ta importante pa nos traha huntu pa nos atendé ku e situashon aki sigur. e parti di duna informashon, pero meskos ku e sektor turístiko ta algu di nos tur, salú di nos hendenan, salú di nos famianan, salubidat den barionan ta un responsabilidat di nos tur i manera nos sa e produkto turístiko di Kòrsou sigur no ta algu ku ta limitá na hotèlnan, restorantnan i áreanan di rekreo. Nos produkto ta nos komunidat, nos dushi isla den su totalidat i pues yudando, tumando e responsabilidat propio pa nos propio salú di nos famia, tambe tene kuenta ku nos bisiñanan, asina ei tambe nos ta bai tene kuenta ku tur esnan ku ta bishitá nos isla. Pues esei mi ker a pisia, naturalmente gobièrnu tin su responsabilidat, Ofisina di Turismo i Chata tambe tin su responsabilidat, pero un bida dushi i salú riba nos isla kaminda nos ta bon informá, bon prepará, tuma e prekoushonnan nesesario pa nos famianan pero tambe pa tur hende ku ta hospedá i ta biba riba nos dushi isla ta un responsabilidat ku ta regardá kada un di nos. Nos lo sigui duna informashon tambe, pues nos ke gradisí boso pa boso presensia i tambe konta ku boso den e simannan ku ta bini kaminda nos lo sigui duna informashon i pidi koperashon tambe boso ku tin relashonnan internashonal tambe pa informá tambe boso koleganan den media i prensa internashonal lokual Kòrsou ta hasiendo tokante e situashon ku e malesa di Zika aki. Des un apelashon di mi parti pa boso tambe i nos, meskos ku Karibe, CTB, lo splika tambe lo usa nos relashonnan di public relations den diferente merkado pa sigur nan keda bon informá pasobra manera nos ta mira tin hopi informashon ta wòrdu imití i ta bon pa nos ta proaktivo den esaki. I mustra ku nos ta tuma esaki na serio, ku nos ta kuida nos hendenan i nos bishitantenan i tambe ku nos lo sigui tur desaroyo i mi ta enkurashá tur hende i tambe mi koleganan di gobièrnu pa nos tuma tur medidanan, tur prekoushon ku ta nos alkanse pa asina ei nos deal ku e situashon di Zika aki. Ku esei mi kere pasa palabra pa Hugo Claren. Miles promé, ok. Bon dia tur presente. Na nomber di Chata sowieso bon bini tambe danki pa ta hunto ku nos. Mi ta kere ta bon pa nos duna un bista riba e hechosnan kiko tur a pasa den ultimo simannan aki i kon nos ta para riba e impakto turistiko. Komo Chata mes nos ta den kontakto no solamente ku nos partnernan for di kuminsamentu na Kòrsou ku ta gobièrnu tambe hunto ku CTB pero tambe huntu ku tur e islanan den Karibe kaminda nos ta den un ret di komunikashon pa wak ki impakto ta nifiká ta pa tur e islanan i kon kada isla ta adaptá nan mes esaki. E promé slide ta duna bo un indikashon por ehèmpel riba e parti di kanselashon di hotelnan ku a ser risibí te ku awe un di febrüari 2016. Hopi bia den media e ultimo dianan aki nos ta ripara ku tin hopi spekulashon ku tin miyones, tin miles, tin yen di gruponan ta cancel pero esei no ta di bèrdat. Esakinan tin realmente e sifranan ku den partishon di small ku large hotels kiko ta e impakto turístiko pa ku e situashon di Zika. Esun promé si bo wak ku ta small hotel, pa nos un small hotel ku ta tur e propiedatnan ku tin ménos ku 40 kamber, nan tin un total 19 kanselashon direktamente dor di e situashon di Zika. I pa e hotelnan mas grandi nan tin te ku 1 di febrüari 12 kanselashon. Esaki ta un kombinashon, mayoria, 80% di nan ta di bishitantenan ku ta òf na estado òf ku tin pensa di bira na di sali na estado, anto nan tin e e e parti promé ku nan bisa ku nan lo ke kanselá òf reschedule nan trip. Demas despues den presentashon nos ta duna mas splikashon riba esaki tambe. Tin un par di precautions nan ta tuma luga. E prome cos cu nos sa cu e mayoria di e preguntanan cu a sali ta for di e mercado europeo. Pues e mercado europeo ta esnan cu tin mas pregunta riba e situacion y mi ta kere nan tambe tin mas conmocion den media tambe over di e situacion aki. E hotelnan mes loke nan a haci ta duna informacion valioso na tur e guestnan, zowel esnan cu ta existente pero tambe esnan cu mester bini ainda. Anto loke nan ta tuma tambe ta huntu ku nan pest controlnan ku nan tin na na Kòrsou pa yuda spuit tambe i tuma nan inisiativanan na e hotelnan ku tin pa wak kon nan por. ban bisa baha e kantidat di muskitonan ku lo por sigui brui òf sanguranan ku lo por sigui grui brui na e lugánan aki. E siguiente slide ta mustra bo tambe un bista riba e no e siguiente sorry. Kiko a pasa parti di parti di ground tour operators ku tambe ta un sektor no solamente e hotelnan pero e ground tour operators nan te ku awe no a risibi ningun kanselashon tokante di visa. Pero si loke nan tin hopi pregunta riba e área aki ke men nan ta bon ekipá ku diferente informashon ku Hugo lo duna mas informashon riba dje un dje sigui pero ku nan ta informando nan guestnan riba kiko ta pasando pero e parti di ground tour operators no risibí ningun kanselashon ainda. Nos aerolineanan, anda esaki kinan nos nos ke enfoká mas tantu riba esunnan di merkado europeo. Loke nan ta konfrontando awor aki ta ta hopi pregunta den nan call centersnan. Dus esaki ta di e biaheronan ku mester biaha den e próksimo seis lunanan ku nan ta hasi pregunta riba kiko situashon real ta na Kòrsou, kiko ta loke e hotelnan ta bezig kuné anto kiko gobièrnu ta bai hasi pa ku e situashon di Zika. Pero esaki tambe nan tin tur e informashon pa nan por indiká esaki. Anto naturalmente nan tambe tin e parti di rescheduling ku ta tuma lugá, pero nan mas tantu te na 80% ta parti di e nan ku ta na estado ku lo a skohe tòg pa reschedule nan trip, ku ta algu tambe ku mi ta kere ku ta normal, ku no ta un kos ku ta out of the ordinary ku un ta pensa di reschedule un trip. Pues pa ku e aerolineanan loke nan ta hasi tambe nan ta proaktivo i nan ta tambe ta mas fleksibel den kambiamentu di pasashi òf pa reschedule nan trip. Dus ora un biahero ke bisa for nan mi ke bin en bes di awor ki pa bin yüli, zowel e hotel hunto ku e aerolinea hunto ku e pakete esun ku ta trae pakete pa nan ta mas fleksibel pa tòg honra e request aki mirando e situashon ku tin awor aki. Esaki tin e parti di Zika statement di Kòrsou ku mi na Hugo lo elaborá riba dje. Dia na tur hende tambe. Di parti di CTB nos tambe mesora ku e notisia kuminsá sali di parti di CTO i CHTA ku tin un problema ku e malesa aki, nos tambe kuminsá tuma e pasonan pa na Kòrsou nos por tuma e medidanan di prekoushon pa ku esaki. Den kuadro di esaki nos a konhuntamente ku nos PR agenciesnan nos a traha un statement kual ku nos a prepará pa tin un kontesta komun ku tur hende ku ta den sektor turístiko na Kòrsou. Si nan haya pregunta nan por kontestá riba esaki. I esei tambe nos a distribuí via di chata pa tur hotelnan i tambe pa tur nos ofisinanan den eksterior ku tambe ta kompartí esaki ku tur operatornan, travel agentsnan etsetera den e diferente merkadonan. Apart di esaki konhuntamente ku GGD nos a traha riba un brochure ku kual a wòrdu trahá tambe tempu di chikungunya ku tambe ta tin mesun problema i GGD a yuda nos ku e teksto ku mester wai bai den e brochure i esakinan a wòrdu di drùk i tambe konhuntamente ku chata atrobe nos ta distribuí nan pa tur hotel i tambe nos a traha un poster ku ta wòrdu poné na airport. Básikamente esaki ta pa informá e bishitante kiko ta e medidanan ku e por tuma pa evitá ku un sangura por ripikele. Tambe loke nos ta hasiendo ta, tur hende ku aserká nos direktamente pa puntra, nos ta purba splika nan tambe ku e malesa aki no ta un malesa serio manera chikungunya i dengue, pasobra por ta hopi hende no ta konsiente, Zika ta un un tipo di vírus ku ta hopi leve, den sentido ku asta nos nos a komprendé ku tin hende ku tin e vírus pero nan no sa mes ku nan ta malu, pasobra e e malesa no ta asina fuerte. Ke men manera un chikungunya ku ta pone bo na kama, ku bo no por lanta, bo no por kana etcetera. Ke men ta un malesa hopi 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 mild, laga nos bisa, ta hopi leve. Ke men di no ta un kos asina erg pa wende haña. Úniko problema si ta ku ta pa hendenan ku ta na estado ku e risiko ku bo tin ku e e yu por haña un defekto na su selebro ku ta loke nos ta yama microfelia òf ta algu asina den malesa yama. Ke men di ku esei ta úniko risiko ègt di e malesa aki. Ke men di anto den e kaso aki tambe tur hende ku aserká nos ku bisa ku sea nan ta na estado Nos ta ori recomenda nan pa mihó e ori nan cambia nan vakantie, schuif e pa un otro un fecha, pero tur hende cu no ta na estado por bin libremente. Bo tin cu simplemente tuma e medidanan di precaucion. Y esaki bo tin cu haciele no solamente ora ki cu tin Zika, pero cualkier momento cu bo bishita un lugar tropico caminda tin sangura. Bo mester usa repelente, bo mester usa pasobra tin hende tambe ku ta alergi, alérgiko na na sangura, ke bo tin ku tuma medida di prekoushon. I den e kaso aki no ta diferente. Ke men esei tambe nos ta purba splika tur hendenan ku ta bishitá Kòrsou. Te ainda manera Myers ta splika nos no ta haña hopi kanselashon, nan ta hopi limitá, pero si nos ta haña hopi pregunta i tur eseinan nos ta kontestá debidamente pa hendenan ta bon informá i pa nan por bini nan fakansi trankilamente sin di mester preokupá. Sí, mi ta kere un e pregunta tambe ku a wòrdu hasi di merkado europeo ta un kos ta djis pa duna un aklarashon riba kon e situashon ta. Tambe ta ku si nos ta den temporada di awasero awor aki na Kòrsou ku awor aki tambe nos a indiká ku awor aki no ta temporada di awasero dus tambe ta yuda awor ku no tin mas bruimentu di sangura na na Kòrsou ku tambe ta eigenlik un posishon ku nos por informá nos guestnan kuné. Sí, pa pa prensa mi kier a bisa ku esaki ta un muestra di e poster ku ta wòrdu poné na airport ku tin e medidanan di prekoushon ku e turista por tuma ora e yega pa e ta bon informá i tambe nos ta repartí na airport i na hotelnan e brochure aki ku a wòrdu traha ku tambe ta un tiki mas ekstenso kiko ta e medidanan di prekoushon ku kada bishitante por tuma pa loke ta Protehá nan mes kontra e e sangura. Esaki ta konta tantu pa dengue, pa chikungunya i pa zika. Mi no sa si tin pregunta. Mester bin ataká e medianan òf informá nan e informashon delantadamente laga nos bisa ku nos ta safe. Segundo, m'a mira na televishon venezolano último dianan e notisia i awe meinta prome mi sali bini akinan atrobe notisia di Colombia ku nan ta bezig ta spuit. Ok, awor kiko nos ta hasiendo akinan ku teina mi no mira e prome mashin sali spuit. E no ta bosnan problema, pero e ta problema ku ta kai bou di e minister di salubridat. Anto mi ta kere nos mester konsehá ku òf kontaktá PAHO tambe ku ta yuda hopi den Karibe pois nan ta manda e kímikonan por nada pa nos. Danki. Sí, pa kontestá bo pregunta ku sí ta dirigí na nos, pasobra manera bo a bisa parti di lokal ta kai bo e otro departamento, pero mi sa ku minister lo ke papia daarover, pero e parti di loke bo ta bisa prensa internashonal, juist esei mi kabi splika hoy nos ta bezig ta atakando, ke mende nos a traha un statement ku ta bai via di nos PR agencies-nan den tur e diferente merkadonan, esei ta bai pa prensa internashonal pa por splika kiko nos ta hasiendo pa ku e e virus aki. I tambe manera mi a bisa pa splika ku e malesa no ta un malesa asina erg òf asina serio manera hopi hende ta splika, pero e ta mas un risiko pa hendenan ku ta na estado. Pero e hende normal, komun i koriente. E malesa ta hopi leve, ke men kasi hende no ta sinti mes ke ta malu. Anto esei nos ta purba via di medianan internashonal pa plamela via di nos PR agency. Ta p'esei tambe nos kier tene e rueda di prensa aki awe pa splika kiko nos ta hasiendo pa ku e esaki. Sí, den un koperashon tambe nos lo bai emití mas informashon pa prensanan internashonal i p'esei Ya, CTB en todo caso activa PR agentsnan cu nos tin diferente mercadonan inmediatamente, pero nos lo bay sigui manda informacion despues di e rueda di prensa aki tambe. Nos kier a duna informacion local prome, pa despues nos manda informacion tambe y mi mes como minister pa e mercado of laga bisa pa media internacional. Dus esey ta e pasonan cu nos a scoge. Pa locual ta e medidanan mi ta kere esey si mi tin cu laga pa mi colega minister Victorina contesta kico nan ta haci. Mi por bisa cu den conseho di minister nos a discuti y trata e tema aki den diferente reunion y awe tardi tin un reunion publico cu mi ta spera cu minister ta hay un chance di splica tur e pasonan cu ta tumando. Mi no ta un experto riba Zika y manera Hugo a bisa corectamente no ta trata di Zika so, ta trata di tur e malesanan cu e sangura aki ta carga y pues mi ta kere e parti di concientisacion y accion di nos mes ta esun mas mas importante. Si mi por coge un ehempel practico, ayer anochi mi tabata hal en un par di email laat di anochi asina aki y mi a sinti un par di cos pica mi pero nada no a trigger mi pa bisa hey bo sa mihor mi proteha mi mes, proteha mi cas ke men di nos mester ta consciente pa cuminsa proteha den nos cas. Wak den kurá den barionan kiko nos por hasi, meskos ku e hotelnan i kisas por amplia un tiki mas riba esei. Kada hotel a wak riba nan propiedat kiko tin, kiko tin na awa pará etcetera. Tin di nan a pone asta mi por bisa mosquito catcher ku tipi kosnan asina ei pa make sure ku a lo ménos den e ambiente ku e turistanan ta no ta bai tin singura, sangura. Dus mi ta kere. Riba un nivel nashonal di nos isla, mesun kos lo tin ku tuma lugá, e parti di konsientisashon, e parti di prevenshon, pero mi ta kere komo gobièrnu nos tin ku hasi tur lokual ta na nos alkanse pa nos kombatí e fuentenan di sanguranan aki pa Zika i tur otro malesanan ku e ta karga. Pa nos komunidat na promé lugá. So un bia mas ta bai na promé lugá pa e biba e bida ku nos ta hiba akinan i den e konteksto di nos presentashon di awe e ambiente ku e turista, nos bishitantenan ta bin keda nan dje temporalmente. I si nos subi internet bo ta mira diferente kos ku ta purbando i asta Kosnan lo bisa microbiology kaminda ta usa sanguranan pa kombatí nan mes. Na modo di papia ta kosnan ku kisas nos tin ku kuminsá wak i na áreanan stratégiko pa usa otro instrumentonan ku por nivelá òf lo bisa minimalisá e e kresementu di e menasa aki pa nos pueblo. En todo kaso, nos di sektor turístiko tin kontakto en estrecho ku GMN i tambe ekspertonan manera dòkter Gerstenbluth pa nos ta bon informá, pa nos por duna bon informashon i pa nos sa ku nos ta tumando tur e preokupashonnan ku ta na nos alkanse. Bon dia. Señor Minister, mas tantu nos a tende wor aki di e e medidanan of e ideanan ku tin pa pa ku Zika, pero e parti di aviashon. Kiko gobièrnu ta hasi pa evitá ku, lo nos bisa, ku e problema lo drenta di otro frontera via di barku, via di kònteinernan enzovoort ku tambe ta kai bou di wertera? Kiko ta hasi riba e tereno ei? Bon, esei ta mi bisa na prome lugar ta un bon punto, pasobra ta asina ei e spread tin ku wòrdu limitá e manera nos a nota ku e manera ku e e muskita i e menasa aki ta bezig ta amplia den region a bai hopi rápido i pues gobièrnu mester tuma tur medida posibel. Awor e muskita ei no sa. Kon chikitu e ta, e por bini den avion, e por bin kisas den otro, ya, laga bisa merkansia òf mata, loke sea ku ta bini di afó i tur kaminda mester tuma prekoushonnan nesesario ku ta atrobe informashon pero tambe kombatí ku spuit etcetera ku ku por hasi. Mi no sa ki ta hasiendo na aeropuerto, abo por sa toevallig? Bon, mi ta kere úniko kos ku pasa na aeropuerto ta loke nos a papia ku aeropuerto ta pa informá e hendenan ku ta yega Kòrsou ki ta e medidanan ku nan por tuma pa protehá nan mes. Pasobra naturalmente si un hende a haña malesa un kaminda e bin Kòrsou di mes un sangura piké atrobe e ta sigui transmití e verder. Pero si e persona ku yega si e tin un malesa e tambe protehá su mes. Sòru pa yun sangura no pik'é mientras tanto ke ta na Kòrsou. E ora di mesa tambe ta yuda pa no sigui plama e e malesa. Pa loke ta kòntròl di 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 drenta den fruta, den berdura, den otro produktonan esei ta simplemente na haf i na aeropuerto lo mester fumigá ora ku tin kargamentu. Pero esei mi no sa ku nan ta hasiendo na airport, mi ta duda pasobra mi sa ku den buelonan hopi biaha si nan ta fumigá den e avion. Ku nan tin spuitbussen ku nan ta spuit special kuné. I esei ta algu ta un standard procedure ku avionnan ta hasi special ora tin sierto malesanan. Anto ora nan ta implement'é ku nan ta spuit den e buelo mes, nan ta spuit ku spuitbus promé ku e buelo, e avion yega e destino ku e ta bai. Pero esei ta un standard procedure ku mi ta asumí ku e kompanianan di aviashon ta hasiendo esei aktualmente. Mi ta kere ta bon pa verifica en todo caso esey. Locual mi mi opinion personal ta cu nos mester mantene un un delicate balance si mi por mester asina ey pasobra magina bo cu nos bay cuminsa fumiga tur caminda bo ta crea un otro reaccion. di spantu kisas ku e turista en bes di sintié mas konfortabel ta bai sintié juist un poko mas nervioso. Ke men di manera a splika diferente propiedat a tuma diferente laga bisa prekoushonnan ku no ta hopi bistoso pero ku tin ta tin su efekto si pa lokual ta e molèster di sankura en general. Bon dia. Nos a haña varios comentario den e noticianan cu nos ta publica especialmente over di Zika y un di nan a a trae mi atencion pasobra un persona ta bisa scribi na ingles un persona ta bisa cu el a sinti cu e ta tin e malesa e sintomanan pero ora el a bay Ku ta bisa, Bisa esaki, ora el a bai kompartí esaki, Nueno no hasi e kaso. Asta el a bisa ku el a pidi pa e bai laboratorio pa hasi tèst pa wak si tin zika, Nueno no hasi e kaso. Mi ke sa si akaso si un hende bin asina dilanti nos, si bosan tin e e maneranan òf òf ta dun'é atenshon pa tèst wak si un turista ke tin zika òf algu asina, si bosan tin esei en place. Bon, si un hende aserká nos bisa ku ta sinti su kurpa malu, úniko kos ku nos a rekomend'é ta pa bai dòkter, bai un dòkter. Enton eigentlik ta responsabilidat di e dòkter mi ta kere pa verwijs un hende ku e ta kere ku tin un síntoma di zika pa lag'é hasi e tèstnan nesesario. Esei no ta algu ku nos komo ofisina di turismo por interferí den dje, esei ta algu di parti di salubridat. Pero mi ta kere kada dòkter ta responsabel ku e sa ku si tin un sierto malesa, anto e ta mira ku un hende ta sinti e síntomanan, ku e sa ki pasonan e tin ku tuma pa ku e persona aki. Ta prepará den kaso di Zika ora ta un kos importante ku si nos un hende yega asina bisa nos ta bira atendé mesora di manera spesial. No. No, pero esei mi ta bisa no, pasobra ami, den nos kaso di ofisina di turismo, úniko kos ku nos por hasi ta rekomendá hende pa bai dòkter, anto nos por yud'é pa e por yega serka un dòkter i pa nan por atend'é. I nos por mèldu esaki. Pero kiko ta pasa verder kuné, esei ta, mi ta kere ta responsabilidat di e dòkter, pasobra e dòkter lo mester lag'é hasi e tèstnan nesesario ku e mester, ku e mester hasi. Esei no ta algu ku nos por. por hasi. No ta bon pa menciona tambe cu tur e hotelnan tin nan doctor on call, ke men ora tin un guest mal of un guest tin pregunta nan ta yama ora e doctor di e hotel anto e doctor ta atende hunto cu e guestnan. Tin tambe por ehempel e mercado europeo tin tambe por ehempel e tour operators nan ta yama ora nan hostess cu ta aki na Corsou, dus por ehempel bo tin Tubi cu tin nan hostessnan cu ta traha aki na Corsou, bo tin tambe otronan cu nan ta yama e ora e host. Partner ta manera ku nan a kumpra nan pasashi i nan tambe ta yuda nan kana e kaminda sea ta un dòkter òf sea ku nan ke bai bèk kambia nan pasashi tur esei ta huntu den e pakete ku nan a buk kaba. Sí, pues manera Hugo ta bisa tambe hopi di e proseduranan aki ta standard procedure. Klaro ku awor aki tin hopi bista i diskushon i mester wak ta kiko ta e bèrdatnan i no bèrdatnan di Zika, pero. Kada un bishitante di nos ku ta sinti el e malu tin proseduranan pa atendé kuné rápidamente, esei nos a mira kasonan den pasado. I ademas mi tin bisa ku Chata huntu ku CTB, pero sigur Chata ku ta mas serka di e bishitante, di e turista, ta registrando tur melding ku nan ta hañando, sea ta kanselashon, preguntanan i otro kosnan. Dus mi ta kere den e prosedura ei esaki tambe lo kai ku si nan ta mirando ku tin mas turista ta tin símtomanan òf ta sinti nan malu, ku esaki lo lo bin sigur na mi persona pero via di CTB lo yega GMN i minister di GMN tambe. Bon dia, felis dia. Na prome lugar mi ke bisa esaki, mi no ta konfia mashá den e sifrasnan ku CTB tin, pasobra riba kaya mi ta mira kos ei kompletamente distinto. Pero ya, laga nos aseptá ku ta asina nan ta bai, ku ta esei ta e kos. Pa papia riba, mi ntende awe mi ainda tampoko papia riba e spuitmentu. Den barionan mi no ta interesá machá den otro barionan pero loke mi ke bisa den otro banda aki tin un hotel ku ama Holiday Beach kaminda ta bati sangura ta bati e turistanan ku kasi nan nan no tin okupashon paso e nan ta bai den e sanguranan ta bati nan di bèrdè mes anto e hulandes europeonan ku mi ta topa den Punda tur tin nan pia pata pata di piká di sangura e gran mayoria anto. Mi tin gana sa ku si a base di e loke bosnan a bisa nos awe meinta, Ta komportá ku den práktika e ta sali otro. Mi no mi no ke bai den laga bisa no ta mi kartera number un, dos mi ta kere GMN tambe tin su proseduranan kon nan ta ataká esaki den tur bario. Mi tin sigur ku gobièrnu tin tur e intenshonnan pa bai kombatí tur e fuentenan i esei ta un di nan ku ta konosí. I un bia mas, turistanan hulandes europeo ta promé ku Zika, nan tabata kana ku e mesun tipo di símptomanan aki. Dus mi ta kere e konsientisashon den e hotelnan, na aeropuerto, via di social media ta sumamente importante pa avisá e turista delantá pa e ta prepará asta promé ku e yega na Kòrsou. Pa e molester di muskita en general. Pero en todo caso mi ta kere e parti di esey ta un area toch importante pa combati cualke molester y fuente di e muskita aki gobierno lo tin cu atende y mi tin sigur cu nan tin den nan programa pa atende esaki. Manera mi por bisa cu no solamente nos tin un minister cu conoce e veld profundamente, nos minister president mes ta un medico. Pues mi tin tur konfiansa ku nan lo tuma e stapnan nesesario. Pero mi ta kere importante ta ku e e e molester di sangura aki ta un kos general ku sigur awoki kisas tin mas urgensha pa deal kuné, pero nos tin ku bai deal kuné na promé lugá pa nos komunidat i sigur pa nos bishitantenan. Pasobra ta nos tur ta gosa di e áreanan di Otrabanda i. I ref i piskadera. Pero señor minister, bo no sa ku bo ta biba mes kaminda ku bo ta biba antes? No. Ma yegi kana nan den oranan di atardi, basta aña pasá i bèrdat m'a disidí pa kana otro orario. Dus mi sa ki bo ta papia di dje. Sí, mi kier añadí riba esei tambe. No, en bèrdat tin un problema, no awor, pero di hopi aña kaba den área di ref. Pasobra no ta solamente na Holiday Bay Beach, pero ta tur e hotelnan ku ta den área di ref, pasobra manera bo sa tin e mangelnan, e binnenwaternan, i einan nan tin un ta un broeikas pa pa sangura, i einan bo tin masha masha hopi sangura. Ke men no ta un problema djawor, i en bèrdat bo ta haña bo ku vooral e europeonan, nan no ta tuma e e laga nos bisa e prekoushonnan nesesario. I awor aki mas ainda nos ta pone énfasis ku pa motibu di e malesa, I tempu di dengue tambe mesun kos ku nan mester hunta repelente na nan kurpa pa proteha nan mes kontra sangura. I en bèrdat bo ta wak hopi di nan ku hopi pika i sangura na nan pia i nan mannan. I esei ta un indikashon ku nan no ta usa nada, ke nan no ta proteha nan mes kontra e sangura. I esei nan no mester hasié solamente ora ki ku tin e malesa, pero nan mester hasié semper ku nan bini den un, no solamente Kòrsou, pero nan bini den Karibe, nan bai den Sur Amerika, nan bini den áreanan trópiko, bo ta haña bo ku e problema di sangura. Caminda mi ta kere ta bon pa nos mas y mas concientisa nan cu nan tin cu usa cosnan pa proteha nan mes, tanto contra sangura, tanto contra solo, caminda usa sunblock, pasobra esaki tambe ta un cos cu por afecta nan. Sí, mi tin un pregunta mas. Señor Minister, e mercado, cada un mercado ta wordo approach di e mesun forma? Mi ta punta esaki dicon pasobra. Por ehèmpel, e merkado europeo òf hulandes por ta bo ta aproche ku folders di informashon, pero ta konosí ku e turista merikano ta hopi fervelo, hopi eksigente, mi no sa ku e approach ta diferente ta mi puntra asina. No, tambe nos ta approach mesun kos, e mesun informashon, e brochure nos ta traha na ingles i na hulandes. I e informashon riba poster tambe ta na ingles, hulandes i na spañó. I nos ta distribuí tambe via di nos website, nos Facebook, etcetera informashon. Ke men di e merkado merikano tambe nos PR agency ta pasa e informashon pa e yega na medionan di prensa merikano tambe, internashonal. Nos ta nos ta traha informashon na spañó tambe, aunke mi tin ku bisa pa e merkadonan latino e ta un poko otro, pasobra mi kier sa nan tin hopi mas tantu problema di e malesa ku nos. Ke men di pa nan no ta algu nobo, ku nan ta bini serka nos, al kontrario nan ta sali for di un área ku ta mas afektá ku Kòrsou na moda di papia. Ke men di mi ta kere pa nan no ta un algu deskonosí. Nan ta bon altura di e situashon. Pasobra na Colombia, na Brazil etcetera bo tin hopi mas tantu situashon kaminda ku bo tin sangura i bo tin e malesanan aki. Ke men pa nan e ta mas bekend. Pero nos ta distribuye den tur merkado ku nos ta aktivo den dje. Den kuminsamentu a papia ku i a mustra esei tambe riba e screen ku ya te ainda eigenlijk e impakto no ta dje grandi, 12 i 19 persona ku a anula. Pero tin un pensamentu, un espektativa di ki impakto Zika ta bai ta bai haña riba un término mas largu? Señor Rhuggenaath a bai por ehèmpel CHTA, nan a bin ku algu ku tende nos ta verwagt ku esei ta impakto ku e tin e aña aki riba turismo? I esei ta pa Kòrsou, no? No, e den e reunion nos no a diskutí e impakto laga bisa den sifras, pasobra esei tabata difísil pa bo antisipá. Es mas, na e momentu ei Kòrsou mes no ta tin un kaso registrá. Ke men di den e paisnan ku a indiká i ku ta tin negatief reisadvies etcetera riba dje, Kòrsou no tabata figurá riba e lista ei. Pero e tabata un menasa ku sigur den e reunion ei di Konseho di Minister di CEO a wòrdu tumá na hopi serio, a kompar'é komo un di menasanan mas serio ku Karibe ta tin, inkluso e crisis di 2008 i otro medidanan ku otro paisnan a tuma, por ehèmpel riba pasaporte òf rekerimentunan pa biamentu pa Karibe. Ke men a kompar'é ku un dje menasanan mas grandi ku tin den último dékadanan. Esun ku ta hasi esaki mas difikultuoso ta kompará ku, por ehèmpel, ora Merka a a bai introdusí e obligashon pa biaha ku pasaporte en bes di ku ID, ku tabata un menasa sigur pa e merkado Karibe, por ta ménos pa nos, pero mas pa otro destinashonnan. Esei ta algu konkreto ku bo por deal kuné. Bo por lobby, bo por purba hasi. Den esaki ta un un menasa tambe di, yam'e di spantu ku i atrobe mi no ke bisa ku e spantu ta infundá, pero e ta bai hopi lier tambe. Multimedia, si bo wak djis Google ta kuantu informashon tin atrobe korekto i no korekto i bo ta deal ku e masa. Bo no ta deal ku un gobièrnu. Por ehempel ta bin ku un medida òf bo no ta deal ku un siklo ekonómiko, bo ta deal ku hendenan ku ta bisa ok bo sa mi ta kis un otro destinashon pa gosa di mi fakansi i ta p'esei mes nos a na promé lugá tuma prekoushonnan i sòru pa e informashon korekto t'ei pa nos bishitantenan wòrdu informá. Pero pa Kòrsou ta difísil pa bisa. Mi ta kere e sifranan ku ta registrando ta preliminar. Danki Dios e preguntanan ta wòrdu hasí promé ku desishonnan ta wòrdu tumá i ku nos ta duna, nos ta proveendo direktamente i via travel agent i airlinesnan etcetera informashon. I p'esei mes pa pidi boso koperashon tambe. Pa sigui emití informashonnan ku ta bin, sea ta di nos parti òf komo gobièrnu òf GMN en general. Lokual nos ta bai sigui hasi si ta proaktivamente influenshá òf pone en todo kaso informashon tambe riba tur e tipo di medianan, inkluso social media ku videoclips etcetera i un sugerensha na mesa kinan tambe ta ta pa wak ku por asta tin boluntarionan bou di nos turistanan pa nan tambe splika kon e situashon ta. Pasobra mi ta kere esei tambe tin un balor pa esnan ku ta pensando òf ku a plania pa bini Kòrsou pa tende tambe di esnan ku t'ei awor aki kon e situashon ta, kon nan ta wòrdu Cuida door di nos diferente instancianan, propiedadnan. Dus esey ta cosnan cu nos ta bay sigui haci awor aki. Pero mi kere e punto ta cu e ta dificil pasobra bo tin bay maneha practicamente public opinion. Cu ta algo cu tin cu bay keda continuo pa un periodo di tempo. Den e caso aki nan ta kere informacion ta hopi importante. Por ehempel e aerolíneanan òf e tour operatorsnan, e travelersnan ku ta mas serka di e kliente, loke nan ta indiká ta informashon so nan mester. Splika nan kiko Zika ta i nan ta sigui bin Kòrsou tòg. Nan por komprendé kiso hopi bia e media ta kambia informashon asina mas grandi ku ta, pero si nan tin informashon kiko e ta kon situashon na Kòrsou ta aktualmente real, nan ta sigui book bin. E úniko kanselashonnan ku nos a haña ta ora tur hende na estado den famia òf ta e persona mes na estado, nan ta tòg opta pa reschedule òf bin den un otro temporada. Pero no tin kanselashon ta paso tin zika òf paso tin sangur, pasobra ta un kos ku nan sa den isla tropikal semper tin. Ya mi tin un pregunta mas eigenlijk, pero por ta eigenlijk ta un pregunta pa GMN. Hopi malesa tin tin manera un curve y na dado momento e ta yega na un nivel cu por ta ta stabil. Unda nos ta para na e momento aki? Si ta papia di Zika, nos ta riba e punto mas halto na e momento aki of esey tin cu bin ainda? Esey mi ta durf di bisa, mi ta kere ta un comienso, nos a tin nos prome caso registra, mi tin un bisa tambe di e parti ey GMN a informa inmediatamente, mi hasta e relato sali meimei di anochi. Mi ta kere pa loke ta Zika nos ta na un comienso y nos tin wak kico e impacto pa Corsou lo bira. Sin embargo, atrobe sin ta experto di salubridad publico y sigur no medico, dengue cu chikungunya ta ainda. Dus, dus kisas e parti alarmante a baha, pero mi ta kere cu nos tin cu bay deal cu e origen of e cargador di e malesa aki. Dus esey mi ta kere e intercambio cu tin cu entre otro CARFA, pero tambe PAHO y kisas aki rato hasta WHO lo bay duna informacion con ta bay deal cu esaki. Nos a mira cu diferente destinacion ya a bai un tiki mas leu ku prevenshon ku a bai na ataká e fuente di e problema mes. I esei mi ta kere al final ta algu ku nos tin ku bai tuma konhuntamente pasobra e ora riba deal ku tur e malesanan di bia. Mi no sa si tin mas pregunta. Mi ta kere ora mirando ku no tin mas pregunta, nos ta kier a gradisí di parti.